And the rest we played live on 24 track. 8トラックのミディシーケンサーを使って24トラックレコーディングをしています。Emu, choir, emu. イミューのパッドが入っていました。Okay, so this is longer, of course, but you see, this is the roots, electronic music. Some people think that I came from dance music, but I'm before that scene. 今現在私の作っている製品からよくダンスミュージックを基盤としていると思われがちなんですが、私の元々のルーツとしてはダンスミュージックよりさらに前のこういった形の音楽をベースとして製品を作ってきています。So at that time I was from the three people. I was really the synth geek. So I was very good in the sounds and programming. But at that time, the sound was also the sound of our band. So I did not sell my Jupiter 8 sounds. I was in a famous studio recording and playing this track, and they said, "Oh, I'd like to have your sounds." But I did not sell them because that was the sound of the band. 当時はバンドとして活動していたので、今のようにサウンド、プラグインを販売するということではなくて、あくまでも自分の作ったサウンドでプレイヤーとしてバンドの音を作っていました。Yeah. And then the whole industry for synthesizer music became very small, so I had to do also normal work to get my income. And then I heard the first time the microwave one rack, PPG rack, and I found the factory patches not too good, and I contacted them and said, well, maybe it's an idea to make a Peru signature sound bank from Rob Papen, and that was my first sound bank. そんな自分のバンドの音を作っている中で、こういった形のシンセサイザーミュージックというのの市場が若干小さくなって何か違うことを探さなきゃいけないと言っていたときに、PPG のマイクロウェーブというラックマウントのシンセサイザーがありまして、それのファクトリーパッチのサウンドのクオリティがとてもひどいものだったというので、メーカーに直接コンタクトを取って、ペルーのロブパペンのシグネチャーサウンドカードを作らないかというのがサウンドデザイナーとしてのキャリアの始まりです。So that was the very start, and I did then also a techno card, which was a big success because the dance music popped up in Europe, and I did this techno card for the microwave, a big success, and there the sound design career started, and people started to know in Europe already my name. ヨーロッパではその時、ペルーノバのロブパペンという名前はよく知られていましたので、ちょうどその時始まったテクノブームに合わせて、テクノサウンドのカードというのが非常によく売れました。Yeah, and from there on I did get contact with Emu and Sonic and made sound banks for them. I had also Access did contact me for presets for their first release of the Access Virus. その後、EMU、エンソニックにコンタクトを取り、同様にサウンドプリセットでアディショナルのサウンドカードというものを販売していて、それからアクセスから直接コンタクトがありまして、バイラスのプリセット作成に、企画段階から加わりました。Yeah, and the point is, the moment the computers became more powerful, I was looking for a partner for building software synthesizers because I had my own ideas about making synthesizers and the features. そうしてシンセサイザーの音作りをしていく中で、私独自のこういったシンセサイザーが欲しい、こういう機能が欲しいというアイデアが溜まっていく中で、誰かそのアイデアを具現化してくれる人はいないかということで、コンピューターがどんどんパワフルになっていくことと合わせて、
シンセサイザー、プラグインシンセサイザーを作れるプログラマーを探し始めました。One example is, for instance, that in the Access virus, I did ask the guys from virus, I said, make chord mode in the arpeggiator. And they first said, why that? They didn't understand it. But they did it, and they had this feature. So software makes it now possible for me to create my own ideas. So if you check, for instance, Predator 2, and I play now, the arpeggiator does not play the traditional arpeggiator. You see here, chord, it does instead of normal. This is normal arpeggiator, up, down. And this is chord mode. So it triggers the chord. その頃私が持っていたアイデアの一つにアルペジエーターに多少手を加えてアルペジエーターのコードモードを入れるというアイデアがありました。それを当時のアクセスのバイラスの開発者に言ったところ、なんでそんなものが欲しいんだと言われてしまったんですが、実際今聞いていただいた通りノーマルのアルペジエーターとコードモードのアルペジエーターの違いというのは高く評価されました。ということもあり、私は自分のシンセサイザーが作りたいと思ったんです。So not only currently with the product line making a lot of sounds, but I'm also the idea behind the product, what features should be inside of it. I not only make the presets, but also think about the concept, how it should be. And my approach is also as a musician. その頃もたくさんのシンセサイザーはあったんですが、どうしても自分のサウンドを作りたいという、自分のアイデアにかなうものはありませんでした。で、何が違うかというと、私はその時ミュージシャンとしての目線でどんな音を作りたいかというアイデアをたくさん持っていたんです。Yes, we go more in detail after the break into the instruments, and I will tell more about the instruments and the idea behind it. But that's after the break. 後ほど休憩の後の第2部の段階で私の製品のそれぞれについて詳しく説明したいと思います。So what I like to tell now more is about synthesizers in general. I started with talking about the Korg MS-20. At that time, we had limited options, limited possibilities because we were young, had not much money. I was happy to buy this one because it was affordable. So with limited features, we still had a number one hit. まずはその休憩の前第1部の時点ではより、ロブパペン製品ではなくより広範囲なシンセサイザーの使い方音作りというところについて話をしたいと思います。私が初めて手に入れた MS-20 は当時15歳の私にとってとても、限定された機能しかないもので、ただ、やっとその年齢でも買えるようなシンセサイザーが出てきた時のものでありました。で、ただとてもとても限定された機能しかないと言っても、その時私はオランダでナンバーワンヒットの曲を作ることができたんです。So if somebody says you should have this, you should have that to make great music, it's not true. いい曲を作るために何が必要か、より機能が必要でこれも必要かっていう話になってくると、それは決して真実ではありません。Limitations make you creative. その制限がクリエイティビティを生むんです。So what I did in the past when I was young, I had this Korg MS-20. You can see it here. There was no presets. Okay? I could not went from one preset to another. So I had to learn how it works. MS-20 には当時も今もですが、プリセットをメモリーすることができませんでした。なので、まず最初に使うときに基本的な信号の流れがどうなっているかというのを深く理解する必要があります。So I think that is also great that there is now a new revival of the analog machines, also machines without memory, because then people learn how to work with synthesizers and have their own sound. This panflute, what you heard in this first track in Aurora, this was the Korg MS-20. So while we did live gigs, I had to go very fast from one sound
to another sound. Because live you had no presets. You had to go from one sound to another. ライブなんかで MS20 をプレイするときにもちろんプリセットがないので、すぐセッティングを素早く変えていく必要がありました。今弾いてみたのは先ほどのオーロラという曲のリードの部分ですが、あのフレーズを弾いた後に曲の違う部分を弾くときはまたすぐセッティングを変える。そういうためにも信号の流れとかを完全に理解していないと、素早いセッティング変更はできませんでした。And so the limitations made that I was very fast with programming sounds. If I have now this pan flute, I can go very fast to another sound. Just pick one. What would you like to hear? 今でもその素早い作業はすることができます。例えば今はパンフルートの音になってますが、どなたかこんな音さっと作れっていうアイデアある方いらっしゃいますか？ Trumpet, hobo, accordion. パッドだとかオーボエだとかアコーディオンの音、何かご意見ある方？ Just sing. はい、お願いします。ピアノの音、ピアノ。Oh, piano. That's a difficult one. それ難しいなと。An easy one. もっ It's と簡単なやつ。no physical modeling. ベース、ベース。Oh, bass. Okay. Square bass, a square sounding one. Oh, okay. Well, it depends on which bass. ベースにもいろいろ好みがありますので難しいところですが、ということで今使います。So you have, for instance, the square wave is very good for square sounding wave, drum and bass. ドラムンベースの曲に特にスクエア波を使ったベースが好きです。And so is there more. ノコギリ波はもっとブリブリしますね。More hip hop like. And if you go with resonance open, get more acid. ヒップホップ風な音色からレゾナンスを上げていくことでもよりアシッドテクノのような音色になっていきます。I can put it a bit louder here. And what I wanted to say also, we had a very different approach in what is a good sound. どんな音がいい音かということに関してはいろいろなアプローチがあると思います。So, for instance, this. Let me two oscillators. This more lead sound. 80s fusion music. But if I detune the second oscillator, this one, I have EDM. 2つのオシレーターを合わせて鳴らせば 80s のリードサウンドになりますが、思いっきりディチューンさせることで今の EDM 風な音色にすることができます。So sometimes it's just one little tweak which makes a huge difference. 多くの場合、ちょっとした変更で膨大な違いを生み出すことができるようになっていま Yeah, す。 because sometimes people think that if they want to go from one sound to another, that they have to do 1,000 things. No, sometimes it can be one thing. いろいろ悩みに悩んでいろんな何千もの手順をして結局最終的には1個のちょっとした変更で済むということもよくありますね。 So I play it now again. This normal lead sound. これは今普通のリードのサウンドです。 And now I go to this EDM. If I would play this in the 80s, my fellow friends would have said, Rob, tune the machine. もし今 EDM のサウンドに変更しましたが、もし私が80年代にこの音をプレイしていたら、すぐに新しい機械を買えと友達に言われていたでしょう。 And now it's okay. That's how synthesizers also change in how you use them now in modern music. And what's now even more is that they use distortion on synthesizers for EDM or for drum and bass. That makes it also harder to make a sound the same if you hear it from a track. If distortion is used, it's very hard. 先ほどのようにちょっとした変更で大きな違いが生まれますが、
曲のジャンル Sorry? sorry, the drum and bass Drum and bass, things like noisier does, or EDM, so where distortion is in the music itself as a main part. そう時代によって音楽の好みが変わってきますが、その中でシンセサイザーに求められる役割というのも大きく変わってきていると思います。で今ではさらに現在の機能にもさらにディストーションであるとか、いろいろな機能が付加できますが、それぞれのジャンルによってそれぞれ求められる音色が違う。で実際にシンセサイザーを使う人にとって非常にいろいろな選択肢がありすぎて難しい状況になっているかもしれませんね。Because sometimes producers ask, how is this sound made? And then if the sound is made by using distortion in the whole process, you cannot reproduce because distortion is very wild. It just little tweak changes the total sound. 例えばディストーションは全体の音作りを大きく変えるというか、ちょっとの適用で大きくサウンドを変えてしまうので、プロデューサーにこの音どうやって作ったのって聞かれた時も、ディストーションなんかを使っている音だと後からそれをどうやって作ったか説明できないような時もあります。So if anybody would ask me, oh, Rob, could you remake this track from Kraftwerk, you know, computer world, or, no problem. But if you ask me to do a sound from Noisia, that's not possible. So I could very easily popcorn sound. よく、いろんな人に例えばクラフトワークのあの曲のこの音作ってくれよと言われるんですが、それは実際に簡単にできたりもします。ただよりノイジーなサウンドであったりすると非常に再現するのが難しいです。So popcorn. ポップコーンの Yeah, but that's easy to make. There's no distortion, it's a clear sound. So, yeah. これとてもクリアなサウンドなので再現するのがとても簡単です。And so the advantage what I have is that I value limitations also when I use high-tech stuff. So sometimes I also know to put things off to have a good sound because sometimes simple things work very good. 私が自分で幸運だと思っているのは、自分がその制限のある古いシンセサイザーの知識もありつつ、コンピューターのプラグインシンセサイザーとハイエンドなテクニック両方の価値を理解することができている。これがとても幸運なことだと考えています。And I think that's also for today's producers a bit hard. There's so much you can have, software-wise, hardware-wise, that you can be overwhelmed. 今音楽を作るプロデューサーたちはあまりにもたくさんの選択肢がありすぎるのかもしれません。And what I try to, I give regular seminars or teach younger people in using synthesizers. I wrote this book. It's for Element book because I think it's very important that you know how the basic works of a synthesizer. 今現在、ヨーロッパでもたくさんの場所で、若い人たちにシンセサイザーの使い方のセミナーをすることが、多くあります。そういった方々にプリセットを選ぶのではなくて音を作るという知識を学んでもらうために、この本を作りました。4年かけて書いて、10時間の映像が入って4枚 DVD がついているという大作ですね。So the vision behind this is that the way I teach synthesis to everybody is that you can use it on all subtractive synthesizers. And subtractive synthesizers, Minimoog, Virus, Predator, Massive, Silent, a lot of synthesizers use subtractive. And I teach it with this system, 4-element system. If you understand this, you can work with everything. If it's modular or a software synthesizer. いろんなところでシンセサイザーの使い方を教えるときに、例えばそれぞれの人によって使っているものが、ムーグだったり、リアクターであったり、いろんなもの、モジュラーシンセであったり、プレデターであったり、いろんな人がいますが、基本の4つの要素を組み合わせるという考え方さえ分かってしまえば、どのシンセサイザーであっても、根本は同じことになります。I think that even if you know a lot already, you still can learn because while I was writing this, I did learn a lot because I have to explain it and then suddenly I found out, oops, this I need to explain in a different way. この
本はとても基本的なことをたくさん書いてあるので、おそらくこの場にいる皆さんは、そんなこと知ってるよっていうことばかりかもしれませんが、私もこの本を書いている最中、そういえばこういうことだったんだと新たに学ぶことがたくさんありました。なので今ここにいる皆さんもこの本を読んでいただいたときに新しい発見というのは必ずたくさんあると思います。A little example is, maybe a few of yours know modular synthesizers, is that the volume dial which you see there, is the 例えばですが、ここにいる方々はモジュラーシンセサイザー使ったことのある人もいらっしゃると思います。is not really the volume, but it's envelope amount. その中でボリュームとモジュラーシンセでボリュームというつまみがありまして、このプレデターにもボリュームがあります。ただモジュラーシンセの場合は実際のボリュームではなくて、あくまでもエンベロープのアマウントであるというところが、新たに気づいたポイントです。So, and if you work with modular, you learn this, because with the modular, when you connect, the sound does this. Okay. Whole time. Oops. Did I break it? Software bug? あれ俺壊しちゃったかなって。One second. No. This is weird. Well, I'll put it on. Maybe I have to reset. ちょっと一回リセットさせてくださいと。Oh. There it is again. So here on the, there's the hold button. So if you connect oscillator to filter and modular to amplifier, the sound continues. もしあなたがモジュラーシンセでオシレーターとフィルターとエンベロープそのまま直接つなげてしまえばサウンドは一回発信したらそのままずっとつながります。So you need to connect the envelope to make this. So the envelope volume is essentially envelope amount, but it's a little detail. But while writing the book, I learned also a lot myself. 実際非常に小さな違いですが、ボリュームとエンベロープアマウントの非常な違いというのは重要なポイントです。ただ、とても細かいところですが、私も本を書いていく中でこういった細かなポイントに気づくことができました。And another example is if you look here on the oscillator in Predator, we use essentially the black dials are the components. Everything which has a silver dial is an amount, envelope amount. プレデターというこのシンセサイザーを作る中でオシレーターの周りにいくつか黒いつまみがあるんですけれども、それらをコントロールするためのアマウント、エンベロープアマウントのつまみをつけています。So all the amount dials in Predator 2 are gray, and if something is doing modulation, like LFO speed, it has a red dot. プレデターの中で、モジュレーションの量とかアマウントを調整するものに関してはつまみはすべてグレーになっていて、それからスピードであるとかモジュレーション自体をコントロールするもの、そういったものは赤いノブになっています。No, let me show it because I have it. 1 second. Finder. Need to find something, documents. This is the image what I use, and what the image also tells is explaining how a filter works. So as an example, you see that this is a cool blue color, but that the filter only has two dynamic parameters, cutoff and resonance. ここで今改めて先ほどの図を表示することでこれを詳しく認識することでもう一度新たな発見があります。でフィルター真ん中のブルーのところがフィルターですけれども、フィルターに関して必要ダイナミックなパラメーターというのは
カットオフとレゾナンスの2つしかありません。And the filter in general only works in one mode, as high pass, low pass, band pass. So this is static. フィルターは通常1つのモード、ハイパス、ローパス、バンドパスといった1つのモードでしか動作しないことが通常です。And you see cutoff and resonance are dynamic. So this chart explains very well what the basics are of a filter. この表は、カットオフ、レゾナンスが表示してあって、信号の流れのとても基本的なところを説明しています。So synthesizers, if you look back to the basic, is not that complex. The basic system is very easy to understand. But what they do now to make synthesizers more comfortable is that they put parts of modulators in, for instance, the section of the filters. So here in the filter you see a filter envelope with red dots, but the filter envelope is not really the filter itself, but it's connected to the filter. 今、こういった形の、ソフトウェアプラグイン申請などは、非常に複雑な見た目をしていますが、先ほどの図で見ていただいたように基本的な流れはとてもシンプルです。今ここで表示してある私のプレデターというシンセサイザーの場合は、フィルターに対して2つのダイナミックなパラメータしかないんですが、エンベロープアマウント、フィルターエンベロープのアマウントというの赤いつまみのものを適用することで非常にダイナミックな操作が可能になっています。So in the color, you can see that the real filter parts are cut off, resonance, Q, and the filter type. These are amount controls. And these are a modulator. And the modulators are in my system from the Element 4. 先ほどのこの表の中では、エレメント第4の要素としてモジュレーターがありますが、先ほどのプレデターの画面の中では黒いところでダイナミックな操作、カットオフとレゾナンス、それからグレーのノブでそれぞれの量ですね、アマウントを調節、それから赤いつまみがこの第4の要素、モジュレーションになっています。So what I try to explain, and I think that is also your way of thinking, is that you make the synthesizer more easier to understand. ここに来た皆さん、もうシンセサイザーのことはご存知だとは思うんですが、もう一度シンセサイザーというのはよりシンプルなものなんだということに考え方を改めてみてください。Because if you normally look for the first time at Predator 2 and you see this whole filter part, if you see this, you think that's all complex in the filter so complex. No, the basics are the cutoff and resonance, and these are amount controls, how strong you certain modulators use. 例えば今このプレデター2の画面の中では、フィルターのところを見てつまみがいっぱいあるなという印象を受けるかもしれませんが、実際のところ黒い2つのノブで、大まかなところを決めてグレーでかかる量を決める、それから赤のつまみでモジュレーションをかけるというとてもシンプルな構成になっていることをよく理解してください。はい、じゃあ盛り上がってきたところではございますが、ここからはですね第2部となりまして、スクラッチから、実際にどうやって音作りをするかという、このお話の延長ですけれども、ご紹介いただきたいと思います。10分ほど休憩挟みまして、6時50分から第2部の方を再開したいと思います。お手洗いはですね、男性が、ドア出てすぐ左、女性がですねドアを出て突き当たりを左に、お手洗いの方をご用意しておりますのでご利用ください。When you feel that something isn't right, I know that it's insane that it didn't come to life. I know it's more than just a game, and I won't get in your way. The waiting time is up.
was way over your head. Now I can realize that there was something there. Suddenly I'm not wishing tomorrow away. I want to make it the perfect day. When you feel that something isn't right, I know that it's insane that it didn't come to light. I know it's more than just a game, and I won't get in your way. The waiting time is up. Get it on. I'm on a mission and I intend to make it. Get it on. Take it there this time. I want to find a way to make it, and it won't stay around too long. Get it on. Get it on this way. Get it on. I'm on a mission and I intend to make it. Get it on. Take it there this time. I want to find a way to make it, and it won't stay around too long. Get it on. Get it on this way. Get it on. I'm on a mission and I intend to make it. Get it on. Take it there this time. I want to find a way to make it, and it won't stay around too long. Get it on. Get it on this way. Get it on. I'm on a mission and I intend to make it. Get it on. Take it there this time. I want to find a way to make it, and it won't stay around too long. Get it on. Get it on this way. Get it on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 . Silly to think of the future we could have embraced. Silly, but I didn't see the signs. Here we are, many lifetimes apart. Do you ever wonder if this is where we belong? Crazy me, I still wear the dress that you gave me. Crazy me, I still hum our song. Just two lovers alone without love. Tonight I wonder how we made up our minds. Red lights dancing on the lake tonight. My glass is empty.
this moment. I need the stars and darkness above me. Embracing this pain, somehow it feels so good. I'm piteous, but I'm not about to fall. It's a beautiful heartache. It's an ambiguous blues.はい、ではお待たせいたしました、それでは第2部の方をスタートしたいと思います、第2部はですね、実際にロブ・パッペン氏が、どういった、手順で音を作るのかというところを、ゼロから実際のサウンドや、テクニックをふんだんに使って教えてくれるというコーナーになっておりますので、お楽しみください。それではお願いいたします。Can you hear me? Yeah, in this part I first show now a few sound examples what you can do by editing presets, because I already said you don't have to do a lot, sometimes it's a little things. So that I will show with a few examples, and then I will tell a bit more about the product line we have, why we have Bluetooth and why we have Predator 2 and why we have a subboom bass and what the vision is behind it. このパートではまず最初にいくつかのサウンドを聞いていただいて、どのようにしてこのプリセットを作ったかというのを簡単にご説明させていただきます。その後、それぞれの、私の製品プレデター2であったり Bluetooth、サブブーンベース、ブレードといったいろいろなラインナップがどのようなアイデアをもとにそういったものが出来上がってきたのかという製品のバックグラウンドについても話をさせていただきます。Okay, so in my first example, I simply picked this arpeggiator sound, and what I did just in the break is MIDI latching the controls, because it is very nice for certain parameters to have also faders, and the way it works with Predator is yes, no, well, just MIDI latching. I use now, for instance, right mouse, envelope amount. Yeah, so first talk about which kind of sounds? The sound is an arpeggiator sound, yeah. まず最初アルペジエーターを使っていろいろサウンドの説明をさせていただきます。MIDI ラッチのいろいろなモードがありますので、そのモードを駆使していきます。So it's your right mouse, you click on MIDI match, turn the dial, and it's MIDI latched. So latch to MIDI, turn the dial, and you can see it's MIDI latched. 各つまみを右クリックして、MIDI 信号を送るだけでそこのパラメーターに MIDI 信号がアサインされます。And above here with external controller setup, I can save it to disk, the setup you have. いろいろなパラメータのコントローラーのセッティングをこのようにロードセーブすることができるようになっています。And I do this now just to show you that it is nice to have also feeling dials under your fingers, also with software. The arpeggiator sound I will change now simply by changing the cutoff frequency, envelope amount, and the attack, decay, sustain, and release. Because sometimes a sound can really be a good start point. 今アルペジエーターを使用しながらエンベロープアマウント、フィルター、それからアタック、リリース、ディケイのパラメータを変更していきます。非常に聞いて分かりやすいサンプルになるかと思います。So now I just changed, for instance, the cutoff frequency and the envelope amount. These two already have much influence. エンベロープアマウントとフリケンシーを変更していきます。
often happens is that they only turn the cutoff frequency, but you can do far more in this sound. By changing the filter envelope, attack, decay, sustain, and release, which controls the time, you also can change the feel of the sound. 多くの場合、音色を変えるときに単純にフリクエンシーのつまみだけをいじる方が多いかと思うんですが、そういうときに、フィルターエンベロープのアタック、ディケイ、リリースを変えていくことで、音は大きく表情を変えます。So what you see now is that I changed the cutoff frequency envelope and the filter envelopes, and these filter envelopes are very important for the type of sound and also the envelope amount. What I see is that DJs only turn the cutoff frequency, but by changing envelope and the settings, you have a lot more sound options. しばしば特に DJ の方なんかでよく見かけるのが、カットオフフリクエンシーだけをいじるというような場合なんですが、今お聞かせしたように、エンベロープのアマウント、かかる量ですね、それからディケイの長さ、アタックの長さというのを変えることで、音の違いはどんどん、人間味を持っていきます。Decay. 今はフィルターエンベロープのディケイをいじってます。 Again, a different sound. もう大幅に音が変わってますね。Make it longer. 長くするとこんな感じ。 Change the cutoff frequency. この状態でカットオフをいじります。 But there is also a envelope in the amplifier. でこの時同時にフィルターエンベロープだけではなくて、アンプリファイアエンベロープ、音のエンベロープ自体もいじってみましょう。 Which I also can change. You see, now it has a slow attack, but I only changed the envelopes. So the preset can be a very good bass. 今これで、アタックの音だけを変えたらとてもスローな感じになったかと思います。ただいじったのは、アンプリファイアのエンベロープの部分だけなんです。It's very short. So, and with Predator, I can press original, and then I have the original sound again. So you always can go back. But this, you see, just by small changes, you already changed the sound a big amount. プレデターという私のこのシンセサイザーではオリジナルに戻るというボタンがありますので、ここでオリジナルボタンを押せば全て元に戻すことができるようになっています。 So I play now the, as we have now, changed, and then the original. It's changed, the original. 今いろいろいじった音からこれでオリジナルのプリセット音色に戻りました。What is also the case is in the Predator to have the high pass filter, and the high pass filter is very handy as an extra tool to get away the low rumble. Let's see if I can. 音作りの時にハイパスフィルターを使うというのはとても便利な手段です。 Oh, I know I ran to the wrong preset. 今プリセット選ぶの間違えた。Accident. That's cool. Recently browsed, then I have it back. So what happens is sometimes you have a sound, is a sequencer, and it sounds maybe in the middle, but still there's a lot of low end, and the high pass filter is very good to get away of this low end.
今例えばこのような音でシーケンスで音が動いてますけれども、基本的に音はとても中間部ミドルの音が出ています。でこれでローエンドのいっぱい出てる音と重なる時なんかにハイパスフィルターを使うことで全体のミックスがうまくいくようになります。Because sometimes the people have problems with the mix with the low end. And what I've learned from very long ago is that if you look at a band, one guy plays the bass and the rest does the rest. So it's not a bad thing to cut away the low end. And you often do this on your mixer, but you also can do this in the synthesizer. 今でも多くのユーザーが曲をミックスするときに低音がぶつかることでよくトラブルになっていると思いますが、私も大昔に実際のベース演奏するベースプレイヤーとのバンド演奏でそういったことを経験しました。多くの場合はミキサーでそういったことを解決するかと思うんですが、シンセサイザーのプリセット音をいじることでそういったものを最初から防止するようなこともできます。So maybe we can hear it here. I play the chord without the high pass filter and with the high pass filter. And if you listen well, if I put on the high pass filter, it gets more open. So you hear more the bass and the sequence separate. 今、コードを演奏してみてハイパスフィルターのオンオフをしてみますので、ハイパスフィルターのある時とない時で音の全体の抜けがどう違うかちょっと聞いてみてください。Needs to sing. There's no high pass filter. ハイパスなしです。Now it is with high pass. You hear more the bass and off. You hear in the mid, you hear a bit more muddy now. 今ハイパスオフの時はちょっと中低域モコモコしちゃってます。On. 今オンですね。You can hear it by the bass play this. You hear this melody more separate with the high pass filter on than when I put it off. Then is the bass more rumbly. Now it. ハイパスをオンにすることでよりベースの輪郭が際立ってきたと思います。Off. Because the bass is most difficult to mix, especially in music. Many producers have the problem getting the low end well. And if your mix sounds soft, even if you have a maximizer on it, and still sounds soft on your normal station, you have too much bass. いまだに低音のミックスというのは多くのプロデューサーたちが常に頭を悩ませる問題ではありますが、こういったことで特にマキシマイザーを使っていたりすると低音がモコモコしてしまうというのは常に起こります。でこういったハイパスフィルターの使用などでそういったものを事前に防止してください。Okay, now let's do another example, for instance, with sub-boom bass. それでは他のシンセサイザー、私のナンバーワンヒットのサブブーンベースを見てみましょう。I put it off now. Now go to a different piece. Sometimes producers think if a machine has many oscillators for a big bass, you need many oscillators. たまにプロデューサーがたくさんのオシレーターがあるほどより太いベース音が出るんじゃないかと勘違いしている人がいます。But picture if you take a bass player, if he hits a note, how many strings are vibrating? Only one. ベースプレイヤーが実際のベースを演奏しているところを想像してください。実際にノートを一つ弾いたときに揺れている弦はたった1本だけです。So you don't need 20 oscillators for a good bass sound. One oscillator is enough. いい太いベース音を出すのにオシレーター20個は必要ありません。一つのオシレーターだけで十分です。Okay, let's see. I have some examples. This is a bit low. Let's see. Go to the classic bank. Let's see. This has two.
This one is a very percussive bass. これとてもアタックの強いパーカッシブなベースを選んでみました。 And what is also, you see, there's no FX used. 今現在何のエフェクトもかかっていません。 No chorus or that. And it's, in the mix, it's... So it's very powerful. It's dry. Sometimes you have so it's not bad if you have a synthesizer for bass and you put off the chorus. That puts it more in the middle. 今コーラスも何もかかっていないので、とてもパワフルなベース、ちょうどセンターから聞こえてきます。多くの場合ベースにコーラスをかけないということで、よりセンターに音を寄せるという効果が、あると思います。 So chorus can be nice, but makes it a bit swappy also. So it depends on your track. トラック次第ではありますが、コーラスをかけてちょっと音を揺らす、これももちろん効果的です。 So dry is also no problem for a bass. And you see, only one oscillator used. 今ご覧になって分かる通り、オシレーターは一つしか使っていません。もちろんエフェクトなしっていうのも最高ですよね。And another trick with bass, what you can do is simply, if you have a good preset, change, for instance, the waveform. Just one little step. ベースの音作りをするときに、いろんなプリセットを選びつつ、気に入ったプリセットがあったら、その波形だけを変えるというのも面白いと思います。So if I have a beat now, or the waveform, there's another one, that's noise, okay. 今、プリセットのセッティングは何も変えずに、元の波形だけを変更しています。So it's sinus wave, very low. これサイン波なのでとても低音が出てますね。So also here, just by changing one parameter, the waveform, you already can have a bass which fits nice in your music. 時々気に入った音色でも何か違うっていう時に、この、プリセットのウェーブフォーム、波形だけを変えることで、突然ぴったりと合うことがあります。So I know quite some producers, and not all of them have that knowledge about synthesis, but they say to me, "Oh, Rob, many of your presets I can use from the start, and the other ones I only have to tweak a little bit." So it's no shame that you start with a preset and make sounds and music. I do the same. Sometimes I start from scratch, but it's not a problem. いろいろなたくさんのタイプのプロデューサーがいて、プリセットを一切使わない、全部自分で音を作るという方もいますが、プリセットを選びながらそこからちょっとずついじっていくよという方の方がどちらかというと多いんじゃないでしょうか。So, and also with this bass, the envelopes are a bit different. They are here. Is it important that you... 例えばエンベロープのパラメータ一つでもこれぐらい音が変わっていきます。It's the same what I did with the other arpeggiator sound, but the envelopes are very important on the sound shape. In Minimoog they have a nice name. The original Minimoog, they call it contour, and that's what it is. The contour of how the filter moves or the volume moves. このエンベロープというのも音の要素に関してはとても重要です。例えばムーグのコント Contour, yeah, contour, yeah. コントゥアという、フィルターモデルがあるんですが、これはフィルターがどう働くのかを表している単語で、とても象徴的なモデルになっていると思います。Yeah, it's a bit different name. Most is envelope used now as term envelope, but they used also contour. I think it's also nice. Contour is a different saying of the envelope. It's envelope, but they use a different name for it. Yeah. 失礼しました。先ほどのムーグでいうとエンベロープは、コントゥアという名前になってますけれども、また同じものでちょっと違うけど同じことを指しています。So you see it in fact also here. The Core MS-20 has a modulation generator, but it's an LFO. MS-20 ではモジュレーションジェネレーターという項目がありますが、これは他のシンセでいうところの LFO になりますね。So also with basses,
sometimes no effects is very nice to shut down the chorus. Picture that you have the bass mono and you have a very nice stereo pad on top of it. Then because of the bass is so mono, the stereo pad gets even more stereo because you get contrast in music. 今ベースのシンセのご説明をしていますが、ベースに関してはやはりエフェクトをオフにしてセンターで低音をしっかり支える。でそういったベースエフェクトなしの太いベースが真ん中にあることで、その上にステレオのパッドを乗せた時の全体のステレオ感というのがより際立ってきます。So of course I could tell hours in sounds making and what you can do. But it's not always complex. And knowledge is really power. If you know how the synthesizer works, you don't have to know everything, but that's really a power in changing the sound. もちろん今ご紹介しているのはほんの一例ではあるんですが、皆さんいろんな可能性を試す中でこういった基本的なことも一つ頭に入れておいてください。So now I move over to the explain, to the products and the vision behind it. Yeah, this is subboom bass. It has a combination of traditional waveforms, so the wave, sinus waveform, but also tuned percussion. 今ここでそういった話をしてから、私の製品のそれぞれの簡単な説明をさせてください。今ここに出しているのはサブブーンベースというシンセサイザーで、基本的なサイン波、区形波といったものをオシレーターを持つ、非常にシンプルなシンセサイザーですが、同時にアタックの部分のパーカッションのチューニングにも対応しています。It's very popular in the hip hop scene, but also other producers who make dance tracks because of the very good basses on board. これは特にヒップホップのトラックメーカーに大変好まれてよく使われているもので、同じくダンスミュージック、トランス関係のクリエイターなんかにもよく使われているプラグインです。So very tight deep basses. So make a few presets. Minimoog style. これミニムーグスタイルのプリセットですね。Oh. So this one also has no effects on board. Some ask me, why is that subboom bass so well sounds? Is there a trick? No, there's no trick. We have a very good code. That's the trick. Minimoog, there's also no trick in the Minimoog. Minimoog has very good components which make the sound. So there's no weird stuff. It's really and you will notice also in the music, it's there. いろんなユーザーからなんでサブブーンベースってこんないい音がするんだっていうのをよく聞かれることがありますが、そこには何も特別なトリックはありません。シンプルでいいプログラムのコードが書かれているからです。例えばムーグがいい音がすると言いますが、ムーグに何かトリックがあるわけではなく、非常にシンプルで品質の高いパーツを組み合わせていることからいい音が作られています。このサブブーンベースも同じことになります。So quality basses you also can make with Predator 2 or Bluetooth with FM synthesis, very cool. But with subboom bass we focus in presets only on bass sounds, and we added some extra. We have tuned percussion. そういったコンポーネント、良いコンポーネントの組み合わせ、良いプログラムコードの組み合わせというのは、Bluetooth であったり、Predator 2であったり、他の私の製品と同じなんですが、サブブーンベースに関して特に面白い機能をつけているというのは、チューンパーカッションの機能です。So, for instance, is a taiko. Okay. 例えば太鼓のサンプルを使っています。And combine it together with the traditional waveform. 太鼓のサンプルと、一般的な、ベースの波形を組み合わせることで面白いベースの音が生まれます。And that makes subboom bass special, the combination of a certain range of tuned percussion, also very strange material on board. チューンパーカッション、音程のついたパーカッションの音色と、い
一般的なシンセのベース音色を組み合わせることが、サブ分ベースをとても特別なベース専用のシンセサイザーに仕立て上げています。Frame drum. Little frame drum. フレームドラムですね。ちっちゃいやつです。So, but maybe I play better a few presets. So. 今フレームドラムに音程をつけたものと、通常の波形を組み合わせたものです。Frank Williams does film score, and he uses also sub-boom bass for these low-end effects. フランク・ウィリアムズという映画音楽を作っている方はこのサブ分ベースを使って、豊かな、低音部分を作っています。Very low rumble. See. So it's a very. These are the sub banks, only sub notes. 特に低音部分に集中した音色のプリセットになっています。Yeah, then it has wave sequence on board. You can wave sequence each step its own waveform. So we made it not only a bass synthesizer, but also a very creative new instrument for creative grooves. 新たなグルーヴを生み出すためにウェーブシーケンサーという機能も追加しています。Okay, and go to the bank manager. Here we have some. 今ちょっとバンクマネージャーを開いてプリセットを選んでみます。Oh, this one. Uses each step can have a different waveform. このそれぞれのステップごとに、サンプルの音色ですね、パーカッションのウェーブフォームは違うものを選択しています。Combine it. その各ステップごとに異なるパーカッションが鳴っていて、そこにベースのシンセの波形を組み合わせていきます。And this is an orchestral bass drum. So this is big orchestral bass drum used in sub-boom bass. But you don't hear the orchestral bass drum. It becomes a new sound. And that's all the focus on the Rob Papen products in general, seeking new directions. 今使っていた音はオーケストラパーカッションの大きなベースパーカッションなんですが、誰も今それがオーケストラのパーカッションと分かった方はいないと思います。これロブパペン製品すべてに共通する考え方ですが、同じ素材でも全く違う方向性を与えて使っていくというところが大きなポイントです。So our product line is not about making classic remakes of synthesizer. We like to be, because software makes that you can be creative, so we like to make new material. Still, music rules, so it's not too experimental, but we also try new ideas. シンセサイザーのこういったプラグインのソフトウェアは非常にクリエイティビティを広げるものですが、そこには必ず楽器としてのルーツが存在します。それから私はクラシックなもの、それから新しいもの、エクスペリメンタル、試験的なもの、いろいろそういったものを組み合わせて製品を作っていきたいと考えています。So, for instance, Blue 2 is a very deep synthesizer, and it has, from the basic, also FM synthesis, but it's not a DX7 replica. この Blue 2はかなりマニアックなシンセになりまして、FM シンセシス、いわゆる FM 音源という方式に対応しています。ただ、一部有名な DX7 と同じようなものではありません。So, what I missed on the DX7 was a filter. So maybe you know the original DX7, one slider. 皆さんオリジナルの DX7 よくご存知だと思いますが、私が DX7 でとても不満だった点は、フィルターです。皆さんあそこにスライダー一つしかなかったことを覚えていらっしゃいますでしょうか。It's very hard, very complex to program, and compared to, for instance, the Jupiter 8, it's a total different system. その頃、Jupiter 8とかと比べてもうとにかく、使い方がめんどくさい、分かりにくいというようなシンセでした。But still, it can do some very cool stuff. And my idea was to have the good stuff from subtractive combined with FM.
それでも DX7 とても魅力的なシンセサイザーでした。私のアイデアはその DX7 の魅力的な部分と、通常のシンセサイザーっていうのをどう融合させるかということです。And that is also what you can hear in Bluetooth. Very deep synthesizer combines subtractive, FM, vector synthesis. It has also a range of samples on board, but these samples focus on synthesizer sounds. そして出来上がったこの Bluetooth は FM シンセシスの部分、それからウェーブフォームのプレイヤーの部分、それからステップごとのモジュレーションを自由に書き込むことができる機能もあるんですが、そういったものを組み合わせてとても面白い音源が出来上がりました。This is a great example. You see 6 oscillators, and then when I shut down A and B, 今ここで6つのオシレーターが鳴っています。とりあえず A と B を A、B、C の3つをオフにしてみましょう。D, E, and F are used in a 3 oscillator FM setup, so they make this component. この D、E、F の3つのオシレーターは今 FM シンセシスで音を合成しています。Okay, when I change the volume, typical FM. ボリュームを変えるとよくある FM の音であることが分かりますね。And in this setup, A and B are used, you see, square waveform in a more traditional subtractive way. このプリセットでは A と B にはまた別なとても分かりやすい波形を使っています。A bit like a Jupiter 8. Jupiter 8のような音との合成ですね。And then there is this third component, which is a sample from choir. そして3つ目の要素としてここにはサンプルプレイバックでクワイやコーラスの音が入っています。And combined together, これを全部一緒に鳴らしてみると you have this sound. どこにもない Bluetooth だけの音色が出来上がります。Of course, this synthesizer is far more complex, not so easy to program as, for instance, Predator or Submoon Bass. So many people use Bluetooth for the great presets, and of course, the people who like deep editing love it too. 大変分かりにくい、理解しにくいめんどくさいものではあるんですが、それでも、世界中で多くのユーザーが Bluetooth を使って魅力的なサウンドをたくさん作っています。So you find also classic FM sounds. こういった非常にクラシックな FM の音もあります。Oh, so it has many faces. Has also built in an XY pad, and you can control with the XY pad the volumes between oscillator A, B, C, and D. オシレーター ABCD それぞれに独立したボリュームを設定できるこの XY パッド、これも内蔵しています。So if you have vector synth, it controls A, B, C, D, and moves the sound from there. But you still also can use other destinations together with FM or whatever you want. ベクターシンセということで XY で違う音色を合成していくという使い方もできるんですが、それぞれの XY のそれぞれの面に違ったパラメータをアサインしてそれを動かしていくこともできます。And it goes very deep. You can also say, make a preset movement, say, okay, go set to circle, then make circle. 例えばこういうプリセットの最初から、波形ではないですね。このパターンもたくさん用意されています。You can loop it, all kind of features. MIDI sync it, or you say record yourself, draw, play. 先ほどの、図形を選ぶだけではなくて書いたものをレコードする、ループさせる、いろいろな設定ができます。Yeah, then it has, of course, a lot of sounds on board. この Bluetooth にはもともと大変な量のプリセットが入っています。Great for pad sounds. Yeah. 特にお気に入りはパッドサウンドに関してですね。This one combines string samples together with a pad Jupiter-like. この音は、
ストリングスのサウンドとジュピターのような音の組み合わせです。So when I put off D and E, you only hear the pad sound. Very soft. 今鳴っていた音のうちオシレーターの D と E をオフにしてパッドの成分だけを聞いてみます。とてもソフトな音ですね。And now together with the strings. そこにストリングスの音を加えることでとてもリッチな音になります。So it's really a combination of several syntheses. いくつかの FM であったり通常の加算合成、加算減算の合成であったり、いくつかのやり方を組み合わせたシンセサイザーです。By the way, we have also Prisma, and Prisma is a free product. You can, if you have one or more product, you can download it, and you can stack 4 layers. So you can say blue Predator or blue Predator 2. ところで、ロブパペンプロダクトを使っている人がフリーでダウンロードできるプリズマというものがあります。これは、ロブパペンのプラグインを自由にスタックできる Bluetooth とサブブーンベースを重ねて一つの音源として使うだとか、そういった使い方ができる、プラグインです。So this one has twice blue, and then you can save it. Of course, you can stack also in your sequencer, but this you can save it again. 今ここでは2つの Bluetooth をスタックさせて同時に使っています。でこのままもちろん保存もできますし、これを1つのプラグインとして DAW で保存することもできます。Big pad, so I can put it off. This one combines with the first layer is this one. 今の聞いていただいた音は大きなパッドと、もう一つの音の組み合わせです。So you can even combine with RG and also with punch. 他にも私のプラグインでギター用の RG、ドラム用のパンチといったものとのコンビネーションも可能です。Yeah, punch you did hear a bit. Punch is a combination because we have little time of samples and also synthesis. So it's not only a drum machine with built-in samples, but also you can make your own claps. 私の作ったドラム専用音源パンチは、サンプルプレイヤーだけではなく、シンセシスも使った、ドラムマシンになっています。So if let's say example is the clap. 例えばクラップの音ですね。So you can hear that it's not made by sample but synthesis, like an analog drum machine. このクラップの音はアナログのマシンと同じようにサンプルプレイバックではなくてシンセシスで作られた音色です。So all kind of synthesizer modules are on board, which makes that you can make some very strange, new, fresh sounds. こういったすべての音色の組み合わせでとても面白い新しい音を作ることができるようになっています。So, for instance, this one. Just pick very fast an example. ちょっと試しに音を聞いてもらいましょう。There's also built in a groove machine. You can trigger, like an arpeggiator. アルペジエーターのようにトリガーすることでビートが走るシーケンサーも用意しています。So if you have these notes, それぞれの鍵盤ごとにシーケンスが走っています。so from C1 to B2 you have the normal sounds. C の1から B の2まではそれぞれ通常のパッドと同じようなサウンドです。And from C3 to G3 you trigger the sequences. C3 から G3 まででバラバラにシーケンスをトリガーしていきます。That is nice to audition the drum kit, but you also can do some weird stuff with it. これは特にドラムキットの試し聞き、オーディションをするときに有効ですね。
So here one. Well, this is not a sample. This is synthesis. この音は、サンプルではなくてシンセで合成して作ったものです。So it's far more creative than samples only. So it goes also swap left, right. There's a nice feature. It's here. It starts on the left and goes to the right. And then over a certain time. こういった音はサンプルをプレイバックするよりもシンセシスで作った方がより素敵な音に出来上がります。So for new drum sound, fresh inspiration, a punch is very, very cool. It's very complex, so you need a bit of editing knowledge, but if you understand the concept, you have a lot of fun. Time? Okay. 今聞いていただいたパンチ、私のシンセの中ではちょっと特殊なラインナップですが、考え方を理解していただければ面白い使い方をしていただけるでしょう。Okay, yeah, that's yeah. Of course, we have the products. We have a total 15 products, if you include a Prisma, in total in the big Explorer bundle. Each has its own focus. Predator 2 is very good for overall synthesizer, fast to edit, a lot of presets. Bluetooth if you want to go deep. So each has its own focus. Okay. 今私の製品の中で全部で先ほどのプリズマも含め15種類のプラグインがあります。それぞれ一つ一つ目的を持ったもので、例えばプレデター2であれば、ベーシックな合成加算方式のシンセシスを元にしたもの、ブルー2でより複雑な、シンセサイザーの音作り、それぞれ違う目的を持っていますが、私のコンセプト一つの共通のコンセプトのもとに作られているものです。Yes, and then we have the FX, like RP Verb. It's very famous for the high quality reverb, and we have hopefully end of next month and the RP Verb 2, and this RP Verb 2 will have a very special algorithm no other reverb has, and that's the focus of our brand is doing new stuff. 今エクスプローラーというパッケージの中に含まれているエフェクトもいくつかあります。 RP バーブ、RP EQ で、来月は RP バーブ2というものも、予定していますが、エフェクトであっても常に新しい機能を持たせるようなことを前提としています。 Okay, so let's go to the next block now. Okay. それでは次のブロックに進みましょう。はい、ではですね、このまま続行させていただきます。音楽の歴史と、市の、今までのキャリア、それから、ロブ・パッペン製品の音作りの方を見せていただいたんですけれども、ワークフローを、一通り見せていただいて、ここでちょっと簡単に質疑応答を交えて、市にいろいろ聞いてみたいと思います。まず私の方からですね、もうちょっと音を聞いてみたいなと皆様も思ってるかもしれないので、その辺をちょっと聞いてみようかなと。それはいろんなバリエーションも含め。そうですね。はい。One of the requests is they like to hear more sounds, some variations from you. Mm-hmm. で Okay. 例えば、Bluetooth とか私も大好きなんですけれども、そこで例えばロブ・パッペンさんが一番クレイジーだと思ってるサウンドとかを、聞かせていただいて、でその理由とか作り方も見せていただけたらなと思います。So, for example, he loves the Bluetooth a lot. Mm-hmm. So please explain the most courageous sound in the Bluetooth you think. Okay. And the point, why it's crazy, or the Yeah. story of that person. Yeah, sure. If I think, let me tell. Bluetooth is different from FM synthesis. Also, on one other part, with FM synthesis, you can control the operators with a volume envelope. まず Bluetooth というのが非常に変わったシンセサイザーであるということを説明させてください。Bluetooth は、通常のオペレーターを組み合わせた FM シンセサイザーというわけではありません。And in Bluetooth now you also can change the pitch of the oscillator, which is modulating. モジュレートをすることで、それを変調することで、オシレーターのピッチを変えることもできるようになっています。So you get sounds which are originally not possible with the original FM synthesizer.
本来の FM シンセサイザーでは不可能であった音作りができるようになっています。 So like this Maou sunset. Yeah, Maou sunset is an arpeggiator sound. The tempo is a bit low. So I take another. このアルペジエーターのサウンドで、なんちゃらサンセット、すみません見えないんですが、 Yeah, it's というの better. が、とても私の気に入っている音色です。 From Hawaii, Muawa is yeah. ハワイの、ムアナビーチの、 Yeah, indeed. 日のサンセット、夕焼けをイメージして作った音です。 Sorry, now I go back. Where is it? I lost. Here it is. Now, when you go to the modulation matrix, you can see that multi-envelope A is used to control the semi-C. So C is changed in pitch. このモジュレーションのこの音色のモジュレーションの成り立ちを見てみてください。このマルチエンベロープ A という信号が、ピッチにかかっています。 Here it is. If I double click, it goes to 0. You don't hear it. ダブルクリック、真ん中をダブルクリックしてアマウントを0にしています。 Hear the attack. これを、48まで今マックスまで上げたんですけども、これを上げることでアタックの音が生まれました。 So by adding this very fast attack, you add a punch to the sound. この、非常に短いアタックの音を加えることでサウンド全体にとても力強さが生まれています。 So that is very special from Bluetooth compared to traditional FM synthesis. That was not possible. この音色は、FM シンセシスに関して言えば、通常の FM シンセサイザーには絶対できない、Bluetooth にしかできない FM シンセシスと言えると思います。 And the problem with FM synthesis, it's hard to control. Somebody asked me, Rob, you made this book. Can you make a book on FM synthesis? And I told him it's going to be 2 pages. FM シンセに関してよく、この4エレメントシンセのような、本を FM シンセに関しても作ってくんないかと聞かれることがあるんですが、私がもし FM シンセに関して書くとしたら2ページで終わってしまうでしょう。 Because most sounds are made simply by hearing. Because you can go so fast wrong with FM synthesis. FM synthesis means that you generally know what it does, but that you stop on time. FM シンセシスは何かを狙って作っていくというのではなくて、いじっている中で音を聞きながら作っていくものであって、どこで操作を止めるかというだけの話なことが多いからです。 I can demonstrate it by changing the semi. ちょっとやってみましょう。 So the algorithm sees that C modulates D and D modulates E. 今このプリセットでは C のオシレーターが D をモジュレートして D のオシレーターが E をモジュレートしています。 So only E, you got only the sinus. E だけを再生するとサインウェーブです。 Now D modulates, adds, so, and the envelopes here you can see are in this section. So and when I go to D, I can change how this sound. 今エンベロープですね。オシレーター D のエンベロープをいじってます。 And C adds this little knicking. オシレーター C の変調を入れることで頭にクリックのようなアタックを入れています。 Now it's too long, これを長くしていくとこんな音です。 so I make it short. And if I change the pitch, you can hear that the sound goes totally wrong. これをピッチの変調に変えると、サウンドは一気に変わってきます。 Romeo Bell. So what I notice in working with FM synthesis is sometimes you need to be on equal detuning 7, 12, and if you go in between, it starts to go metallic.
FM シンセを作る時の FM シンセの音作りのポイントは、7度12度の中でどのぐらいのディチューンをかけるかというところになると思います。But FM synthesis is very good for percussive type of sounds. パーカッション的なアタックの強い音色を作るにはとても向いている方法ですね。Guitar-like, that sounds very good in FM synthesis. ギターのような音色はとても FM シンセに向いています。This one is used in CSI Miami. This guy composer used. Yeah. CSI マイアミという有名なドラマでこの辺の音色は使われています。So yeah, with Blue you have 6 oscillators and you can route them freely. And the algorithm determines how they are routed. この Bluetooth は6個のオシレーターがあり、それぞれ自由に組み合わせることができます。今下半分に出ているのがどのように組み合わさっているかの図ですね。So, and what we changed compared to the original Blue is that we on the right side here, this amplifier is always visible because the volume envelope, attack, decay, sustain, and release is essential. ブルーとブルー2の大きな違いで、右側にアンプエンベロープ、アタック、ディケイで、アタック、ディケイ、サステイン、リリースがついています。これは、この要素が音色作りにとても重要だからです。Yeah, sure. はい、ありがとうございます。ではですね、会場のお客様から質問を受けたいと思います。ロブ・パッペンさんに、こんな音作ってほしいとか質問ある方いらっしゃいますでしょうか。何かキャリア的な部分ですね。そうですね。はい、うん。シャイですね皆さん。あ、いけますか。ちょっとお待ちください。ティーンエイジャーの頃は結構華奢な感じに見えたんですけど、今すごくタフなフィジカル持ってそうで、何かやってるんですか？ So on the YouTube you looks very smart and very young when you were 18 years old. Mm-hmm. Now you looks very tough and very strong. So what kind of the workout you are doing? I do jogging. Jogging. Just jogging. Just ジョギングが大好き yeah, です。 yeah. But I was very thin. 18 years and yeah. 先ほどの映像は18歳の時のものだそうです。そのティーンエイジャーでそのトップヒットを出す、そのオランダで出したというそこのプロモーション活動ってどんな風にしました？ Which kind of promotional activities? You were 18 years old, but you got the number one hit. We as band, we were 3 people. The other were 10 years older, and we released our own album. So no record company, just printed self. 3人のバンドだったんですけども、その中には10歳年上の人もいまして、その人なんかはもともと自分でインディーズで CD をプレスしたり CD? Yeah, it was album, LP. There was no CD. プレスしたりしている人でした。And we went with the LPs to the shops, record shops, and bring them to the radio stations. And the radio stations start to play it. And then a record company contacted us, and that Lucky came guy. rolling. Yeah, a lucky guy, lucky strike. Yeah, but that's always in life. It's yeah. 自分たちでプレスしたレコードを持ってレコードショップを回って配りまくる。それから、ラジオ局に行ってという中でラジオ局のプロデューサーの目に留まって、ヘビーローテーションがかかった。It's in this time it's far more difficult to get your music out because there's so much and it's far more a problem. We at that time were special because we are only few people playing around with synthesizers. Yeah. その時点のオランダ国内では、私たちはとても特別な存在で、おそらく私たちぐらいしかシンセサイザーで音作りをしている人たちはいなかったので、とても、その時点では幸運だったと思います。Thank you. はい、ありがとうございます。どんどん質問を受け付けたいと思います。他に、質問ある方いらっしゃいますか？はい、お願いします。今までも新製品どんどん出していってるんですけれども、今度今考えている新しいコンセプトのシンセサイザー予定あるか教えてください。So your product is
every your product is very innovative, Mhm. good things. But do you have any further idea for the upcoming products? Yes, the what we want to do is because the main focus is still music. That's the main focus. で私たちが常に目的としているのは音楽というのが核になっています。So what we did, for instance, in Predator 2, we expand in presets, but also make it user-friendly for the users. Not everybody wants to tweak very deep. Therefore, we have the easy page, which has the major controls, so a bit less controls. You can add it already very fast. 例えば今最新のプレデター2なんかは膨大な数のプリセットを持ってはいますが、それ以外にイージーページといったような簡単に音をいじれるようなページも用意しています。Yeah, and we improved the bank manager because we have so many presets. Now you see you have the preset manager. You go to one bank and you can say, okay, I like this preset, give it a star, this one, and next time when you go in this folder, you already have the stars. それから同時にプリセットを選ぶ時のバンクマネージャーというのにもいろいろ改善を加えています。スターをクリックして後でスター付きだけを見るというようなこともできるようになっています。So that makes it easier to find presets back because we have so many. Of course, some people only make ambient music. They don't look in the drum and bass bank, of course. そこの大変たくさんのプリセットがあって、アンビエントミュージックを作っている人はドラムベース用のサウンドは必要ないでしょうし、そういった方がより、素早く目的の音にアクセスできるような方法をいろいろ考えています。So it depends on the music. Although with hip hop, they look often in other folders because in hip hop now you hear the old style hardcore dance lead sound in hip hop. So it's always crossing the styles. Yeah. 面白いことにヒップホップを作っているプロデューサーの人たちだけは、常にいろんなフォルダーを見ていろんな音をどう自分たちの音楽に持ってくるのか考えているようですね。So we make it also more user friendly for the user that stay focused on music making. In the upper section, all the synthesizers also have quick browse and recently browsed. If you picked one preset and you go to another preset and then suddenly think, oh no, that one back I needed to have, then you can look here and see recently browsed and you can easily find back the preset. 例えばプリセットの選び方で、最近見たプリセット、最近選んだプリセットだったり、クリックすることでプルダウンメニューからどんどん選んでいけるプリセットブラウザーというものをいろいろ改善しています。Next, okay, yeah. Yeah, it's the RPverb 2 we will have, and the RPverb 2 will have a special algorithm which reverses the sound and also MIDI time based. 今、ちょっともっとより次の製品に対するクレイジーなアイデアっていうものを質問されているというのを確認したところ、これから作っているもので RPverb2 というリバーブのプラグインがありまして、それに関しては、通常のリバーブではなかったMIDI のタイミングに合わせたリバースサウンドのコントロールというものを入れています。And I played this at home as the test module, the beta, with piano, and then you hear a kind of reverse sound in the background. It's very, very musical. Or on voice, it's of course a more effect sound, but it's also a new sound, but still musical. 今そのベータ版家でいろいろチェックしてるんですけども、例えばピアノのフレーズを弾いただけでもそこの後からリバースの、反転したリバーブの音が返ってくる。これがとても不思議な感じで、かつ、それでも音楽的なものはキープしている。とても面白いものが出来上がると思います。はい、ありがとうございます。その他ご質問ある方いらっしゃいますでしょうか。じゃあ当てちゃいま、はい、ありがとうございます。Hi, I'm very glad to see you. So I have a question. So I'm interested in experimental music, so like contemporary music. So I always synthesize a glitchy experimental, something like a noise sound. And which one is better to synthesize? Yeah, Blade is
pretty experimental, but it's hard to control. I think Bluetooth but also Predator can do some weird. Jamal always makes some experimental stuff. Let's see if we can find one. Just 今、エクスペリメンタルなもの、よりグリッチノイズのようなものというような音色を作るのにはどのようなロブパペン製品の中でどれが一番向いてますかというご質問に対して、ブレードというブレードというのはとても面白いサウンドをいろいろ作ることができるんですが、狙った通りに操作するのが非常に難しいと。But what you need is features. So many features, so Bluetooth, Predator 2, and then tweak a lot. Because essentially a good synthesizer can do a lot. Yeah. でどれが向いているという中で、そのブレード面白いけどコントロールが難しい。でプレデター2はいろいろできるし、非常にベーシックなものもある。ただおすすめとしては Bluetooth、プレデターというようなもののプリセットを選んでもらって、それをちょっとひねっていくっていうのが一番いいのではないかと。Yeah, maybe one sound. Let's see, manager. Where is it? ちょっと試しに何か変わった音をやってみましょう。And just by shutting down, for instance, the choir, I only have this. 今の音の中からクワイアの音だけ抜き出してみます。It's anyhow with Bluetooth a nice trick to shut down one oscillator. Sometimes you get a very nice other sound. So it's, I think, in your case, because what you hear, this metal sound, it's tambourines. What I did is sample a tambourine and put them after each other, and then copy. Next track, copy, until I had one big sea of tambourines, and that's the sound. タンバリンの音なんかを、とてもたくさん重ねていく。でコピーしてペーストしてですごくいっぱい重ねていってメタリックな音色を作るとか、そういったようなこともできるようになっています。So this also combines. This is the metal kind of stuff. この音なんかは金属的な響きのある音ですね。Yeah, so the options are so wide. Yeah, just I would say try out the demo version and experiment with it. Yeah. So can Bluetooth read some waveform? What? 波形の再生にも対応してます。オシレーターの一つとしてサンプルプレイバックですね。もできるようになって。Yeah, and traditional waveforms. You can draw waveforms with Predator 2. We work now on an update. もし波形を直接書くということであれば、プレデター2で対応しています。So let's see. Examples. No. Okay, sorry. User wave. Here you can edit your own waveforms, but we added an option for big screen. This will be out next month. Big screen, and then you can edit partials. 今これは来月、発売、来月アップデートされるベータ版なんですけれども、ユーザーウェーブということで波形を直接書くということができます。So all kind of features you can modulate here by ripples on the waveform, amount, and you say apply. 例えば波形に波紋のような効果を与える。So if you like this waveform, we'll go back to manual. This is waveform 1, and you can say waveform 8, some from the disk, for instance. これで今書いた波形を、例えばリップルという波紋のような効果が気に入ればそれをそのまま保存できますし、ウェーブフォーム1から8まで好きなユーザーウェーブフォームを書くことができます。So on 8 I put 8, you can hear 1, this is user wave 1, and this is number 8.
And I can morph between them. So I can go down here, select 1 to 8, and さ then 先ほど自分で書いた、ユーザーバンク1のウェーブフォーム、それから先ほどちょっと金属的な響きの8番のウェーブフォーム、この2つをモーフィングしていくこともできます。so now I press into modulate, and then between wave 1 and 8 it draws the waveforms. And now I can sound with the wave set between 1 and 8. これで、波形の1番、8番の間をモーフするような設定でつまみでその混ざり具合を決めることができます。So here you have far more control in editing the waveforms. You also can analyze a sample, looking at the harmonic content. It not plays the sample, but it's the harmonics. オシレーターの波形自体を記入していくというときにサンプルを解析して使うということもできます。So and then you can use, for instance, the XY pad to do this. So just by a record here, play, and now I connect it. 先ほどのモーフィングも XY パッドにレコードして、鍵盤をヒットするたびにモーフィングが再生されるようなセッティングもできます。Can really make some moving sounds. So Predator is not only subtractive, but also have wave options, wave morphing options. このようにプレデター2は加算減算方式の単純なシンセサイザーだけではなくて、よりいろいろなオプションも用意しています。So they transformer sounds are very, very loved in we have that one. Let's see. こういった音が変化していくというのは大好きですね。And what we also added is distortion, also in the amp section. で最後のアンプセクション、音量のセクションのところにディストーションも用意しています。So this Predator 2 has, just like Bluetooth, also many faces. It can do any type of sound. 音のタイプでは若干 Bluetooth に似てるところもありますね。Just to show another sound, bell, with the waveforms. Yeah. このベルの音は、サンプルをプレイバックしている音ですね。So this is based on the harmonics, the wave form. So it's not really playing the sample, but it analyzes how the sample is built up by the harmonics. すみません、これサンプルプレイバックではなくて、サンプルの波形をアナライズしたもの、それのハーモニクスをオシレーターの波形に反映させてベルの音を作っています。So you can go any direction from digital types of sound to classic synth sound. デジタルな音からクラシックなアナログシンセのサウンドまでいろいろ幅広くカバーできます。Or yeah, sure. Very nice. Thank you. ありがとうございます。それではもう一方ぐらい、ご質問を受け付けたいと思います。ありがとうございます。前失礼します。ソフトによって違うのかもしれないんですけど、オーバーサンプリングっていうのはしてるかどうかっていうことと、してなくてもしててもいいんですけど、例えばその48キロじゃなくて96キロとかにしたときにこうソフトウェアなので計算の精度が上がって、音色が、いいとは捉えるかどうかわからないですけど、精度が上がって音色が変わっていくものなんでしょうか。どうでしょう。はい。Technically, so do you apply oversampling inside of the calculations? So his question is there any difference between the 48K or 96K? Yes, 96K is nicer. Yeah, for the high end. Yeah, and we use internally oversampling. And what we also do with the oscillators to avoid aliasing,
we have key ranges. So normally, if the saw wave on a Jupiter or a analog system doesn't have any sample rate limitations. So 今実際にオーバーサンプリングという計算はやっています。例えば、昔の Jupiter 8のノコギリ波っていうのは もちろんその時はサンプリングレートなんて考え方はないので、キーレンジによって、サンプリング、オーバーサンプリングをするようにしています。Yeah. 個人的には、96kHz のオーバーサンプリングだとかいう音は素晴らしいと考えています。yeah, あれ okay. ありがとうございます。ありがとうございました。貴重なお話を、たくさん聞けたかと思います。それでは、ユーストリームのはい、少々お待ちください。Okay. 要するにシンセサイザーサウンドっていうのが大体出尽くしてるというかですね、とは思うんですけど、小さな違いっていうのはもちろんいっぱいあるんでしょうけど、無限に。要するに素人が聞いてもこれはすごいっていうような、そういうなんていうかな、新しい知覚だみたいな感じにな音を作りたいっていう欲求すごくあると思うんですね、今見るあんなとこで。で例えばそういうイメージをどこで触る前にですね、どういうふうにイメージを作るかって大事だと思うんですけど、そこのヒント。So now there is so many sounds that they're available already. Mhm. So, but you still have the intention to make the new sounds. So new sound that you like to make the sounds which doesn't nobody heard. So what is the trigger? What is the start point to make the new sounds for you? It's very organic. It's also coincidence. Yeah, it's lucky strike often. 偶然の場合が多いですと。Yeah. For instance, this sound. No, I need to go. Example. Bluetooth. Is there any specific specs to imagine? Yeah, to show how sometimes it works. Very nice sound. And what I did, I suddenly found out if I shut down this. 例えばこの音を作ったとき、no more. I have to check it 1 second. Which one I did? ちょっと何やったっけ？ちょっと時間ちょうだい。This sound I found simply by shutting down 3 oscillators. And it's a beautiful. これ今3つのオシレーターをミュートしてこの音を聞いています。So it's often a coincidence. Don't think that everything is mathematic and there's a genius. No, it's organic. It's just the love for music and the love for sounds, and then at the right moment stopping. Yeah. So it's. もう本当にとてもそれは自然なもので、何か狙って作る、計算して作るというものではなくて、いろいろシンセをいじっていく中でふっと生まれるものが新しい音であるということでした。はい、ありがとうございます。ではですね、一旦すみません、ユーストリームをご覧の皆様は、これで終了になります。ご視聴ありがとうございました。はい、ではですね、非常